Estudyante. Estudyante daw po. Bayad po. Senior. Overpass na. Senior overpass. Bayad po, buntis. Bayad po, tambay 1. Bayad po, tambay 2. Bayad po, matanda, madaling mamatay. Puntes, 2 tambay, tsaka mamamatay na raw to. Bayad po, maganda lang. O, abutin mo. Abot nyo naman, di ba? Ba't kailangan nyo akong utusan? Pasweldo nyo ba ako dito, ha? Ang tatamad nyo! Ano ako dito, OJT? Dahil dalawa kaming mahal mo. Nang dahil sa pag-ibig natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig umiiyak na yung Bayad po, estudyante. Estudyante daw po. Bayad po. Senior. Overpass na. Senior overpass. Bayad po, buntis. Bayad po, tambay 1. Bayad po, tambay 2. Bayad po, matanda, madaling mamatay. Puntes, 2 tambay, tsaka mamamatay na raw to. Bayad po, maganda lang. Abutin mo. Abot nyo naman, di ba? Ba't kailangan nyo akong utusan? Pasweldo nyo ba ako dito, ha? Ang tatamad nyo! Ano ako dito, OJT?